Chandra thoi hum thom hemme ke kaya phuthak adai ke do phaning sai nangji pu rat ke hang Hanpar bo karchi penisia hem tun along thidung our side PWD Chief Engineer Roads Guwahati pen vacancy report ke hang West Karbi Anglong penta kipidun Dilai police atum pen ihum alto car kilong kararlo hele amu muni kilong Kardom Pini prime time abirta ke thana bang nilisami marvelous rong pharpi non arjuik tha birta angton pen kedamtang bosik ni phai icr ni socheng denta constituency angkang langkhang police station kaparlo Chandra thaya long adai kawe hemarit PDC ke amen kachikrong dampen me kai pi et lapen arenga hu kapas sa puthak ahok pet pen kangsai long nangji lapen adai ki dovek aphan nep ingnang nangji pu ronga sor lapen ame kardo an chingrum si Chandra thaya long me krimek langpen kachingwai padu labang so long kisung ki phonang pen ahemarit non puta chido thayawe kisung ki pho tum horen teron ahem dhuniram teron ahem monsing teron ahem me kai pc akhia dat pen danglok kinang so hor muanta me chu erlo la pen soron sing teron khonsing teron la pen thong teron atum ahiring tangrak arenga hu pasotika kisung ki phobek abang phophan prabjin pen tim Karbi Anglong ke rap kapa jerji aphan rat pen chuning ripon bangso hut cleanson terang sarlong rong pila pen chisong terang atum si bang ke thoma phan arenga hu kapasotikang pusi ki phobek atum pen jongpon lasi la adai ke tobek bang ke thoma tuma phan prabjin pen nep ingnang si arona teng pen nang insai pinang ji pusi busit ni phaing koira phoarni rong throk rong asar la pen ami karatum chingrum si chingwai pon News Desk report Karbi Anglong live Rongkhang constituency arlo edon hanparbo karchi asai kache paduk doloni teron arong asar thea kengri Karbi Anglong live apherang ke rongbong terang pen kahumri Karbi Anglong ahavar along nonamat ke inang linili rengbong aphanjong si aporchipi pen claim sedat ledai pulute khe amilur karlitang ruzam sonsing ingti nang kabirti pitikang along de kachoklem athai aphan anke mintana nilang bonta ki ongdung ilitum angbong lasola muntidam kaparsik aphai isi kaduri asonsi non puta dolang pule kimodam pusita lampar alam kalidat tahai Rongkhang MSC constituency arlo doloni mate MP Horen Singh be arong asar bronson teron alangli karchepon ahan parbo abiria longpen abirta ilitum arjusena itum han katiki poilitum ale thidum wala mangkar bitum prayatum kachinne dola lase ilitum han katiki pen minangan ale long un lapen nilita lason tak thak labang swalong lelong nili along le ke the kali nili chiri phliwet lasolong lelong monsita nili kaprek ason ke jok dak dopen nili sikai si hini punoy kan kaita nili intimen theo krot nili long tasi lason tak thak ba do kar bitum ta lason ka chuklem ji phan nili pen chuni ri padik khimo lapen nili labangso han khiti ke klem nili ningkan pho aphang me si nili ki em lapen hala ningkan pho aphang me dan nili dak parja bomlo monsita hala sur bangin nili paan bidi surya we lapen chuklem chudam ta ke chenglang ma thek the lason do bonsita pinya ni anbangki rong asar teron asang ho pen ke thanpon atengki karchepon amhendi ligdet pen arnisi kapadak pon along lintrok sikep lintrok nerkep an alina phai chujorlong lahai hui ahan lake tibok terai sadgaung dongka mukam pen borthol hei hui adimsi salon bom pen labangso ahan bangki nilitum local area dak dongka town lapen ke dak borthol langhan ben cheklok pu sadgaung nilitum local along alke niliminang an palenglo nilitum hin pen lapen ke ala dak nilitum paikari pidam po lapen nilitum se jordo nangnilo bang hala dak paikari nang ke endum tumdu hala tumbang jor po lang po nilitum ke pusikai si niwet tak tangkasi apu amut se nilitum chodeng nun lok se nilitum kaitawan bom sila po se nilitum choklem bomlo lasi lason tak thak nilitum ilitum karbi arat badu sita han khiti bang ki klem ji phanili hin tan chuning rilo lapen ale thedung labang so han pinpur me sokatiki kachuklem pen anparta han parbo katiki kacho archi ale dumu lasi kaching hon Karbi ara ratumta labang so sai charli dum sena ilitum karbi arat badu sita han khiti bang ki klem ji phanili hin tan chuning rilo lapen ale thedung labang so han khiti pen athema ilitum thoilong punon hidielong sokatiki ke ningkan sekpen ephong chiri si along tiki pusita
mon kep mon krip phong par sok long le bon sita han ki ti yong si nang chiri si han ti ki det puluti chiklo jon thom ang bong si nang li suring koi thong kep chiri si pen nang li uthai un lasi pudam lo puluti han ki ti pen ili tu menang an ali long un pen sok akhiti pen ang para han ki ti ili tum ali dungu mithang amikar kaching hon ang thek MP horen sing bi aphanta rong asar bronson tiron pen karche pon ason duan ahan thondam ji pu Karbi Anglong life aphan lamchak nang chipidon nila karche pon ahan MP sar horen sing bi aphanta pachumat long igluma nilila bang ke non mar ke pachumat long lelang bon sita nilila bang so kachi sik do alang li phani li dak nili ri hong ni pen ka chorche ahan hindi lapen han serong puno kapre punon abong langa thi puno lapen han tharwa thi puno nidi alang li phanta pidamji pusin dilin pen kamatha non malom so phan bir taing ton pon excellent Dihina Mopi, Buthot Birta Arjupon to Ixinang. Additional Chief Engineer PWD Roads, the Pupen Kehang Nang GLR, non Gohati Penang Kehang Karbi Anglong Aradapan, Koana Keme Matek Kahin Udoji. Chief Engineer PWD Roads Assam Chanmari, Guwahati Pen Kedamtang was signifying corruptly. Surihini Rakre Surkep Arni, WT message number CEE/70/2019/4 dated 11 June 2019 Ateng Pen. Vacancy report ke hang pon along Kadokave Additional Chief Engineer PWD Roads, All Superintending Engineer PWD Roads, Executive Engineer PWD Roads, Doan Tani Krip Hoang Bong Guwahati along Pali Nang Ji Ahukum Kipiajok Hamran PWD Road Division Pen Kese Kedang Pondo Hamran PWD Roads Division along UDA Klembang Pu S Rongpi Pen Lam Thejai Pon report se dhaya hai additional chief engineer office pen masih SI format 1 2 fill up si grade 3 grade 4 hai masih ka fill up ji phansi la tum naya hang bara ko thang ke additional chief engineer hills pen sina ha council pen sina hang nan ba hai direct chief engineer office pen sina hai masih norma tum bang ka fill up ji ni mon kita hai masih lam bang sini dum la Chief Engineer laki Roads Guwahati Kaya dah additional chief engineer office ni Mantu nom laso adu nang dikeli nang. within 15 days ang bong dikenai itu pini pen haji Mantu sia sodo nakeli. Labang so WT message pen ke hang pon jasimet grade 3 lapen grade 4 aphan ke hang pasik pon
angsong penang kehang ateng pulote Karbi Anglong aphan kemio kali de ji puta penang ancherok tok arat atum pen chethan ringti aprang prang ke vacancy report do anta dipu additional chief engineer PWD roads pensi do an ason setame vacancy report nang kehang bonta non ke Guwahati pen nang kehang pen thedung akatikuk Karbi Anglong autonomous council kachari atum aphan doji news desk report Karbi Anglong live. Dilai police station angkang wusik ni phaing koira clear ni anar lopor malom dilai police atum hatoka mensing tisuarong malom pen ihum auto car longpon dilai usi pen kethan pon atengke kelong pon ahut car abang inghan chinglukung lapen registration number ave lapen laswa car arlo kakuruk ahut heliamu kereng muni lapen iri ahomta longpon non police atum kahonde pon ke khatkhati along inut hor behak lembang mulsing rathor aphan ahem along apran karmud ahut ahem along ri ahom isi longpon lapen rathor ari deng ke dua pistol tame ponde lasi lahai pen patumi car arlo kelong chinglit lema lasi patini bomlo jongsi chetondet puti pran karmud atum aphan keneplong taprang jisi angring dolo athi halapu police atum dude sangsi pensi claim bom lang pusi pherangke athengno ningje pon bukazan pen anonterang Karbi Anglong live Pini prime time abirta bangke lapuan si ington pon iglo dumithak me kardom